เนื้อหาดีเนื้อหาดีอะไรคือเนื้อหาในเกมนี้มีอะไรค่าสมาร์ทเรื่องเสียงการเติม Really haven't changed one bit, have you? Wow. Tobias. Hey Nick, the house. It's yours. Finally, after so long. Thanks, man. It's been years, decades at least, since I've been inside this house. I lived here when I was just a kid, with my family. My mom, my siblings, my dad. I received a call from Tobias telling me that they were finally ready with the repairs this morning. Took them long enough. It's funny. Even after what happened, and all that time away from home, it looks just like I remembered it to be. Is my memory that precise? Of course, things like the furniture and photos aren't here anymore, but hey, can't blame anybody for that. Right. I guess I better use that memory for something useful. I don't have the full story, nor do I know why it happened, but I can tell you how it started. Everything else is up to you to figure out. This is the story of the night I lost my home, my childhood, and almost my family. When Five Nights at Freddy's just ended. Enjoy operation story. คิดถึงหรือเปล่าพยายามชีวิตตั้งวันหนึ่งเนี่ยนึกไม่ออกว่าจะเล่นเกมอะไรดีก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับอันเรียวเกมเมอร์วันนี้เราจะมาเล่นเกมหรือ Adaptation Story ซึ่งเกมนี้เป็นเกมดับเบิลและแน่นอนนะครับสิ่งที่ทุกคนได้ยินไปใช่ไปในแอปนี้มันคือแฟนเกมไปในแอปนี้ก็มันจะมีกี่ประตูตั้งแต่ที่1 2 3 4 5มี5ก็5คืน5เขาบอกว่าชูเรื่องนี้ที่เรื่องของสุดยอดของเราก็ไม่ต้องพูดมากครับพี่เสียเวลาเรื่องเลยดีกว่าของแรกเป็นWhere was he? What did you see? Hello? What are you doing in our house? Yes, he's okay. Don't worry. He just seems confused. Excuse me, sir. Can you tell me your name? Look, man, if you won't talk, I'm calling the police. You can't just barge into someone's house like this. Are you hurt? Do you need any help? Honey, what's going on? I don't know. This man suddenly appeared in our house. They thought it was one of the neighbors, but I don't know. Send him here or what? Michael! What? I mean, my name. It's Michael. I'm Michael. You asked me that before. Daddy, Michael kind of sounds like you. Excuse me, but just what are you doing in our house? The sun's about to go down. I don't think you should be here. Yeah, I was just saying that. You look a little bit roughed up. What happened to you? I don't know. I can't remember. I'm sorry, but I just don't know. Michael should get up. The floor is bad. Daddy, can we help Michael? Nighttime is coming and it would be
bad to leave him outside. I guess. Can you stand? I think so. A bit. I just feel a bit, dizzy. Yes, dizzy. Come on, man. Let me help you up. After that, Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while I collected his thoughts. After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, dangerous. I was young, so I guess I just didn't know any better. Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure. Not that I was implying he was. I'd never talked to him again after that. Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed, and I saw them. Okay, สตอรี่ครับไม่รู้อาจจะเสียงแต่เสียงพลาดทีนึงถ้ามันเป็นฉากซีนแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าในคลิปที่แล้วก็ลืมทำอันนี้อะไรสเปซบาร์เพื่อการยืนขึ้นแต่ยืนขึ้นหรือว่าไอ้นั่งลงอันนี้ขั้นต่อไปคือกดซ้ายเพื่อเป็นการอินเทอร์เน็ตของ objective อันนี้คืออะไรมองไปข้างบนในขณะที่นั่งอยู่แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างไว้เพื่อเป็นการปรับประมาณนี้ Hello, Nick? Hey, little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay? There are monsters around that'll hear you if you do. Now, don't be scared, Nick, okay? Listen to me, and we can defeat those monsters, alright? Okay, so these monsters might look, surreal. Don't look at them too long, or you'll feel weird and see creepy things. When you do, turn on your desk lamp next to your bed. You'll feel safe there. อันนี้เขาจะบอกทีละคน monsters, the worse you'll feel. Alright? Alright. Okay, first things first. Freddy, the fuzzy brown bear. He's at the window, Nick. He'll be พี่จะมาจากหน้าต่าง until you hear him leave, or else he'll get inside. เขาก็รีบปิดหน้าต่างเขาก็รีบปิดม่านซะอันนั้นเขาจะเข้ามาไหน on your door. He'll be there. He's not shy at all. He will knock on the door to let you know he's there. But once he opens the door, shut off the lights as fast as you can, Nicky. He can't see you well in the dark, and he'll leave. But make sure you're sitting down when you do that, alright? Okay, then there's the chicken. ปิดไฟซะแล้วก็ให้มั่นใจว่ามันไม่เห็นอะไร Check the closet. ก็ให้ชี้ดาวมาเลย She's peeking through. Make sure to disable the lights. She doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either. If she does catch you with the lights on, she'll scare you and stun you. Now look, I know this is a lot to take in, little Nicky, okay? Just listen carefully and try to remember, please, okay? Alright, last is Foxy. He'll be right beneath your bed, Nick. You'll hear scraping from the bottom of the crib when he's there. Be watchful if you see his hook on the back of your bed, because soon enough he'll be right there next to the bed. Don't look directly at him, Nick. Instead, pretend to sleep. Alright, just pretend to sleep. Yeah, just lie down without moving too much. Look up and close your eyes. Foxy sees eyes as if they're big, bright spotlights. Okay, so if you pretend to sleep, he won't know you're there anymore. But don't open them until you know he's gone, okay? Okay, so to recap, Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone. Bonnie will knock on the door and open it afterwards. Disable the lights and sit down until he leaves. Chica will try to stun you by scaring you, so if you see her peeking through the closet, shut off your lights and don't pretend to sleep. She'll think you're gone. And Foxy will appear under your crib and move upwards, so when he's next to your bed, pretend to sleep until you hear him leave.
All right, you got all that? All right, good. Listen, I have to go, little buddy. Okay, just hang in there. They'll leave at 6 a.m. I'm sure of it. You can do this. เขาบอกว่าเฟรดดี้ให้เปิดมาตรงหน้าต่างที่ปิดบ้านค้างไว้จนกว่าจะได้ยินเสียงออกไปเขาบอกว่าวันนี้จะมาทำประตูตรงนี้ทำประตูหน้าเราซึ่งเราคิดว่าจะมาตอนไหนเนาะแล้วก็ชิก้าเขาบอกว่าจะมาจากห้องเฟสซื้ออะแน่นอนว่าวันที่อยู่ชิก้าเราต้องปิดไฟถ้าเกิดเจอที่อยู่ชิก้าปิดไฟแล้วก็สั้นปิดไฟแล้วก็สั้นตัวแต่ชิก้าถ้าเกิดเราปิดไฟเพื่อให้เราหลับเนี่ยคือมันจะมาจับแกเราใช่ไหมแต่เราจะไม่ตายเพราะว่าเราตีสตาร์มีเฟดดี้มาได้ยินเสียงแล้วก็ออกเลยส่วนเขาบอกว่าฟ็อกซี่นี่ถ้าเกิดอยากจะไล่มันออกไปคือเราต้องทำแบบนี้เราก็ตาอะไรว่ากันไหนครับมาเปิดจังวะเฮ้ยทีนึงละชิคาเฮ้ยขอรอเลยผมคิดว่านี่ครอบดู3 รอบเลยจะมาแล้วที่3 คนมาเขาบอกว่าชิก้าถ้าปิดไฟชิก้าจะไม่ชอบยังไงชิก้าไม่ชอบสแกนวันนี้ขอ2 รอบรอบที่ 2ที่2เดี๋ยวนะภาษาพูดที่จะขาพูดที่ไทยอย่างนี้ว่ามันเป็นสีเขียวเหลืองอ่ะมันออกสีเหลืองอ่ะเป็นอะไรวะวันนี้ขอครั้งแรก
ที่สามแล้วมาครึ่งทางแล้วดูเราที่มันจะช่วยมันไปไว้ที่ขอรับมันเริ่มเหลืองว่ะนี่ขยี้มาสักนี่ไปที่มันเหลืองนะมันจะส้มแล้วนะนี่อะไรวะมันออกเหลืองส้มแล้วมีสามมีสามเราที่ไหนวะสูงแล้ว easy นี่มันดีจริงมันก็มันสั่นมากน่าจะมีวะหรือกูต้องรีบไปที่ปั๊มอย่าชีวิตจะวสันวันนี้ข้อสอบจะมีรีบออกที่เราทำมีล้อเล่นกันเนี่ยโอ้ยที่จะเข้ามาถ้าเกิดยังไงผ่านหน้าต่าง
ปิดม่านซะถ้าไม่อยากให้เขาเข้ามาไม่อยากให้เขาเห็น Hello, Nick. Hey, คือ like โมบูเล่อะมันชิดหน้ามาชิดหน้าคือตัวแล้วไม่จังหวะแล้วไม่ให้จังหวะไฟปุ๊บจังหวะคือปิดไฟปุ๊บไม่ปิดไฟแล้วเนี่ยไม่เข้ามาเสียงอะไรวะใช่นี่หรออะไรเล็กวะใช่ไปมีภาวนาที่สัตว์สิ่งที่เราพูดนี่คือความสุขสันต์วันนี้ดูช่วงที่มันไม่ยิงข้ามเลยนี่โอ้โหยิงที่ไม่ข้ามบอลเลยชิคายิงถ้าเราหลับตานี่ยังไงก็ตายอ่ะชิคาไม่ยอมสอง
ดีเราใช่ไหมมันมีอะไรข้อมาที่สองนี่เขาอีกแล้วเหรอมีผู้เกาะเตียงอยู่อะมีคนที่รู้จักใช่ไหมปิดทางใช่ไหมปิดทางที่สองปิดทางปิดทางปิดทางใช่ไหมนี่คือขอมาแรกสิมาสิครับดูแสงดูแสงหัวดูแสงหัวครับวันนี้ขอรอแบบจำได้นี่รอบสองสี่แล้วจริงๆคือเราสั่งมากนะสงสัยชิคาการแสดงดิ้นนะวันนี้นี่ซีมาแล้วสั่งซีมันคุ้นนะไปชิคามานี่ชิคามานี่เราแบกอะไรวะออกซี่เหรอไม่เกี่ยวอีกเนี่ยมันมีของที่ไหนไม่รู้มันมีคนรอบเยอะแต่วะมันมีสองเหรอไปไม่มาสิคุณคืนอีกอย่าอีฮาเดียวดูมันตีดู
ทับมัวมาแล้วมองอยู่ที่นี่เลยมัวแล้วมัวแล้วขาดเหรอสปีหลังจากนั้นเอ็ดดี้ได้ดวงทานร่างข้าวของปีแล้วใส่ผ้าให้ยันคนบริสุทธิ์โอเคก็เป็นไงบ้างทุกคนก็ผ่านไปแล้วรอบที่หนึ่งแล้วรอบที่หนึ่งผ่านโดยใช้เวลา2 รอบในการผ่านรอบแรกเนี่ยรอบ2ชนะที่3พอละคลิปต่อไปนี่เป็นคลิปนี้คลิปรีวิวห้องนั่งเล่นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาขอบคุณที่รับชมมาก็แบบก็ขอโพสลงเฟซบุ๊กก่อนแล้วโพสลงใน YouTube ถ้าเกิด YouTube ขอสัก3 ไลค์ก็แล้วกันขอสัก3 ไลค์ในการให้กำลังใจในการเล่นเกมนี้ขอ3 ไลค์ก็พอ3 ไลค์ไม่3 ไลค์ถ้าไม่3 ไลค์เดี๋ยวขอพัก2-3 นาทีก่อนกูค่อยมาทำไม่ก็เดือนหนึ่งแล้วค่อยมาทำไปแล้วบ๊ายบาย